Welcome to Zanzi Cult Show. Hey, a go dumedishe ntate Mokoto. Ke dumedishe bohle ka moka ba le thaetseng mohle mo le ka be le gona. Le dumedishe ke nna ntate Thobejane. Hey, mme o a mo mameji o bolela nnete ka baka la hore go tena ka ZCC ke nnete ba o gasha ka metsi. From there go santse ba go fe taelo eo o santse o phela ka yona. Ya ka bona ke re taelo ke yona e phisha go batho. Jwalo bontši jwa batho ka mo kerekesong ba tlile ka mathata ama ba tlile ba nyaka mesebetsi ba manyaka mebereko ba bangwe ba tlile ba lwala ka nnete ga ba no ya fela bontši jwa bona. Ba bangwe ba tla ka mokgwa ditoro o kry-e le gore nakong o lora o lana kua ZCC o tlhomile petse then meboye ya o capture then ya go iša ka kua ntle ka mokgwa e le gore meboya ye ya maketa kudu mo ditorong ka baka la gore ba bantši ba ya ba re bona ba lorile ba kolobeditše ba le kua sekonking ka mokgwa e ba gogelago ka gona. Ke taso ya ba re letšatši ka letšatši ya gola e go iša ke taba gore meboye ya maketa ba bangwe e ba kry-a mo ditorong. Hei a re mokweng mme o a hlalosa leeto la go la ZCC ka mokgwa a tsebago a re fago bokopana jo a bo tsebago ka ZCC a re mothaetšeng ke wa letela. Hei subscribe-ang bana bešo goba re a leboga re a eletšana ka mo e change radio ka re a rutega re mo sekolong re a rutega ka tša semoya kudu a re mothaetšeng ko wa latela. Tanko. Tswela ka ke nthatiwa ntate Mokoto. Hei moetapele, ke ntse ke bona training ntse e tlala letsatsi le letsatsi. Hei ya tsamaya training ya tlala. Jwale ne ke re hle moetapele ha o ntumella nke ke re qaqa ka ditaba tsa ZCC hobane ke na le tumelo e ntle ya hore bana ba ntate Modimo ha ba ntse ba kena ka moo boholo ba bona ha ba di tsebe ditaba tsena ntate Mokoto. Haholo batho ba sa kang ba tseba le hore ha ba kena ka mona ba ke ba qale pele home cell YouTube ba qale go tšheletsaneng YouTube ba leke go mamela ditaba tsa hao. Empa he moetapele le ha o le jwalo ke nahana hore le rona bapalami ba terene re tlameha re nne re khutlele morao ditabeng tse leng hore rona re ya di tseba ntate Mokoto. Nne re fahlolle bana ba ntate Modimo mahlo hoba nnete fela bana ba ntate Modimo ba hloka ho lokoloha ntate Mokoto. Ha ile hantle le change radio ke utlwisisa hore e etseditswe hore bana ba ntate Modimo ba tle ba tlo lokoloha ntate wa ka. Jwale ke ne ke re hle moetapele ke kene hanyane ditabeng tsa ZCC. Haholoholo ke batla ho bua ka lebaka le etsang hore qetellong ya letsatsi bana ba ntate Modimo ba nke qeto ya ho lokoloha. Hoba ha o fihla mola kerekeng ela ntate Mokoto sa pele se leng hore wa se etsuwa ko hasuwa. O tla bo hasuwa ka metsi ka pele le ka morao. Hangata ho no hasuwa le ka matsohong le ka tlasa maoto. Jwale yona ntho ena e no fela hore ha o qala o kena gating wa hasuwa. Bana ba ntate Modimo ba tlameha ba ipotse hore na lebaka la ho hasuwa hona ke eng. Ya bobedi ha ba qala ba fihla mola kerekeng ntate Mokoto ba tla be ba fuwa ditaelo. Ha ba fuwa ditaelo jwalo ntate wa ka yona tsona ditaelo tsona tseo di sentse di ba etsa hore qetellong ya letsatsi motho a utlwisise hore o lokela ho kgutlela kerekeng. Hoba re ke etse mohlala ntate Mokoto, motho o tla ba fuwa taelo ho thwe tsa mo phetha taelo ena matsatsi a mararo. Jwale ha o thulo phetha taelo eo matsatsi a mararo
ha o soka ba mosione ke setlamo ntate Mokotwa sa hore o kgutlele kerekeng mono no matsatsi ano a mararo o ntse o ya o fihla ona ditaelo tseno tse o tla bo di fuwe o di etsetswa kerekeng mono. O utlwisisa hore o tlameha ho etsa jwang o kgutlela kerekeng mono o lona ditaelo tseno. Matsatsi ano haeba ho itswe 3 days kapa 7 days jwang kapa jwang o tla tlameha ho kgutlele o fihleletse matsatsi ano a fedile o fuweng ditaelo tsa hore o di phethe ka ona. Jwale bohloko ba teng ke ba hore ntate Mokotwa ha o ntse o busy o phetha ditaelo tsena tse o di fuweng o tla bo so bile o thola engwe hape taelo le yona e fapaneng le eno yo e fuweng ya 3 days mohlomong hape ke ya 7 days kapa o betse o fuwa 3 days hape. Ha o ntse o le busy o ntse o phetha ditaelo tseno o tla bo so bile o ntse o jwetsa hore ba heno ka nnete ka mabaka o tlileng ka hona hoba nnete fela ha ke re batho ba ya ka mathata a itseng ha ba ya dikerekeng tse kang bo ZCC ba ya ile go motho wa kula motho wa tla mosebetsi motho na le mathata a itseng mohlomong ka bana mohlomong ka lapeng jwale o tla bo sentse bile o jwetswa hore mathata ona o tlileng ka ona a tlo fela ha fela o ka kolobetswa ebile o sontse bile o jwetswa le hore ha o sa kolobetswe ho tlo etsahalang ho etsahaleng o sontse o tshoswa o fuwa ditshoso tse nono tse leng hore di tlo etsa hore qetellong ya letsatsi o utlwisisa hore ho koloba ke yona ntho e leng hore e tlo fokotsa kapa e qete mathata o tlileng ka ona. Jwale re ne re bana ba ntate Modimo ba ele hloko dintho tse kang tsena ntate Mokotwa. Jwale o tla ya he o kolobe ha o qeta o koloba moetapele o tla bo jwetswa hore betjhe le naledi di tlameha di dula di sefubeng hobane di tlo tshireletsa dikotsing di tlo tshireletsa bokuding di tlo tshireletsa ba tla bala dintho tse leng hore ha o kentse betjhe eno tla be o sireleditse ho tsona ha e tlo ba yona fela hore o tlo bona hore ha ile hantle ZCC ha se kerekeng ba fela batho ba nahana hore ke kereke ho ba e bitswa jwalo e tla be le metlamo ho thoreke metlamo o tla bo thoye moria o lo reka metlamo o reke dikutwana o reke bo mabotlolwana o reke bo diaparo ha o batla o tseba hore na ha ile hantle dintho tse di etsang di ntse di sa etse ntho e fapanang le ya betjhe le naledi ka nnete di ntse di etsa ntho tse tshwanang hobane o tla bontse o jwetswa hore metlamo e tlotla e o sireletsa o ka se tlole meleko ha o kentse metlamo o ka se kene ka hara di-car accident but nnete ke hore o tla bo sontse o kentse betjhe le naledi fela ho tla bontse o na le tsentseng di edwa ha o duma yona betjhe le naledi eno sontse o kentse jwalo e ho itsweng o tlotla e o sireletsa dikotsing e o sireletsa kae but o tla bontse o thore hape ka mona o phethe taelo e itseng e tla o tshireletsa eng e itseng e tla o bulela mosebetsi e itseng e tla etsang ka mona ke mabotlolana ka mona ke yona metlamo le dikutwana ka mona ke di-vaseline ka mona ke dikofi ko re meferefere eno kaofela ntate Mokotwa ha o a sheba meferefere eo kaofela e ntse etsa ona mosebetsi wa no ho itsweng o tlo etsuwa ke betjhe le naledi meferefere eno kaofela. Jwale ho botho o reke diaparo tla bo ballwa hore seaparo sa khaki se tlo tla se lwanela lelapa la heno kapa ka tsela e batla be ba o jwetsitse fela ka yona empa tsona diaparo tseo ka bo tsona ho tla be ntse di etsa yona ntho ele o ntse o itswe betjhe le naledi di a etsa le tsona di la bontse ho thwe ha o se apere se o lwanela kae ha o se apere se tshireletsa kae kore ho etswa fela bonnete wa hore o etsa jwang o na le tsona diaparo tse di tharo jwalo ka botho ke khaki ke blue ke green and yellow ho etswa bonnete wa hore diaparo tse o na le tsona ha gata masione ka mona ba ntsa re le khanyana ha ba tle tšhelete ya motho fela ke forced ya hore diaparo tse o be le tsona ke forced ya hore o be le tea ya snepe o be le tea le ho king Vaseline ya ZCM ka o vela tsona dintho tseo ke tse rekwang moria hona le tse hleng di rekwang moria straight tse ho thweng ha ona kae kapa kae mo di tholalang
haeba di tholala sebakeng se itseng o tsebentse di tswa moria di beuwe sebakeng seno. Jwale o utlwa motho ha o jwetsa hore hae lekganyane wa itshebeletsa lekganyane ha batle nix ya hao, ha o batle nix ya bakereki ba hae, empa ba lebala hore dintho tseno tsa reng di rekwe kaofela ha tsona di rekwa moria. Jwale ke ne ke re hle ntate Mokoto, bana ba ntate Modimo ha nne ba bule mahlo ba utlwisisa hore ha re bua ka kereke ya ZCC ke lebitso fela hore ke kereke nnete fela Modimo ha yo mono. Hobane hape ntate Mokoto ha o tswela ke taelo e tla bentse re ho wena badimo ba hao tjena hape pena e ba ya hana ntate Mokoto ya hore ho rapela lekganyane nna ke utlwa ba mmakatsa. Ke batla ho be le mme kapa ntate ya ka emang mona a re ho nna ke maka ha ke re ho yena ha moprofita o nkile o tla ba ntsa re etwate a re tjena engena se o re tjena, ha ba qeta ba re Modimo wa Thaba ya Sione o re tjena, ha ba qeta ba ntse ba be ba utlwetse hore ke leswika le leholo la Thaba ya Sione le bolelang ditaba tseno. Ha ke utlwisisi na ha ba re leswika le leholo la Thaba ya Sione ke lona le bolelang ba re ke engena se ka sebele. Ba bolelang ha ba tjho jwalo ntate Mokoto, ba bolelang ha ba tjho jwalo, ba profita bao ba bolelang ha ba tjho jwalo. Ene ba profita bana ba ntate Modimo le hopole hore ditaelo tsohle ba di nka ho lekganyane, ditaelo tsohle ba di nka ho yena. Jwale ha masuona tla ba ntsa hana ba re bona ba rapela Modimo empa ba profita ka bo bona ba nkang ditaba ho lekganyane, ba tla be ba ntse ba ho bolela yena lekganyane. Hore ke utlwa ke sa ukuna ebe ba utlwisisa se ba se bolelang, empa neneng haeba neneng ba ka mphisa ba re taba eo ha se nnete ya hore ba profita ba re ho bolela lekganyane, ba eme mona ka nnete ba tjhora ke maka. Jwale ntate Mokoto, bana ba ntate Modimo ha nne ba bule mahlo ba tsebe, ba be le ditsebe tsa ho utlwa hore ntate Mokoto o itse moetapele dikereke tsohle tse nang le bo metsi, di-oil, di-candle, ntho tseno kaofela tsona tse tshwarehang, ba tsebe hore ha hona Modimo mono. Ba tsebe bana ba ntate Modimo hore ba lahleiswa, Modimo ha yo mono. Ha wa re batho ba ske ba dikerekeng ntate Mokoto, empa o itse tsa mo shebang di-operation tsa dikereke tse le keneng ka hara tsona hore na ka nnete moruti eno o le isa kae, hore na ehlile moruti eno ha ile ntle o le isa kae. Hape nna ntate Mokoto ha ke tsebe ekare bana ba ntate Modimo ba ka utlwisisa hore jwalo ka ha o ntso bua le moeti wa hao ka Sontaha hore kereke ha se moaho, kereke ke motho ka boyena. Haeba neng o batla kopanelo, tsamaya o khumama le bana ba hao, tsamaya o lo kopanela le batho ba e leng hore ha hona di-oil, ha hona metsi, ha hona eng e leng hore ha o tsebe hore na e tswa kae, hobaneng e le teng ka hara kopanelo e jwalo. Jwale ha bana ba ntate Modimo hle ntate Mokoto, ha bana ba ntate Modimo ba utlwisise, hobane nako ena ka nnete ke nako ya tshenolo, ke nako ya ho qetela. Mang le mang wa bona hore nako e fedile, ho setseng hore rona re le bana ba ntate Modimo re itjhebe. Ha o thwe o pholoswe ha o bolele hore o ye kerekeng, ha o thwe o pholoswe ha o bolele hore o ye kerekeng. Haholoholo tsona dikereke tsena tsa baruti ba difelekwane ba ntseng ba etsa bana ba ntate Modimo, ba reipa, ba etsang mehlolo eno kaofela yona e etswa ke baruti bana ba difelekwane bana. Jwale ntate Mokoto hle moetapele, ke ne ke sa batle ho etsa clip e telele, ne ke re fela bana ba ntate Modimo ha ba lo tutulwa mahlo ba utlwisisa hore kereke ke nna le bona. Ke a leboha moetapele.